En 1997, la NOAA, Administración Nacional Oceánica y Atmosférica, captó un sonido submarino que dejó a los científicos perplejos, un sonido tan potente que fue detectado a miles de kilómetros de distancia. ¿Qué fue ese sonido? ¿Un animal desconocido? ¿Un fenómeno geológico? ¿O algo más allá de nuestra comprensión? Durante años, el bloop, alimento de teorías y especulaciones, algunos creían que era una criatura marina gigantesca, más grande que cualquier cosa conocida. Otros apuntaban volcanes submarinos o terremotos. Pero la verdad es que hasta el día de hoy el bloop sigue siendo todo un misterio. Aunque la NOAA finalmente atribuyó al sonido a un gran iceberg deshaciéndose, muchos siguen cuestionándose esta explicación. ¿Podría haber algo más? ¿Qué secretos esconden las profundidades del océano? ¿Qué criaturas desconocidas acechan en la oscuridad? El bloop podría ser solo la punta del iceberg de un misterio mucho mayor. Quizás nunca sepamos la verdad detrás del bloop. Quizás sea un recordatorio de lo poco que sabemos sobre nuestro propio planeta.